Ир пулсан пуҫланать ҫӗнӗ пурнӑҫ. Хаваслӑ, илемлӗ, аван. Кашни кун ирхи 7 сехетре Чӑваш Ен наци телевиденийӗн тӳрӗ эфирӗнче «Ир пулсан» кӑларӑм. Ырӑ ир пултӑр, хаклӑ куракансем. Чӑваш Ен наци телевиденийӗн тӳрӗ эфирӗнче «Ир пулсан» кӑларӑм. Сирӗнпе пӗрле эпир паян Дмитрий Верьялов тата Мария Шагарова. Сывлӑх сунатпӑр, туссем. Ырӑ ир пултӑр. Ҫав тери хавас сирӗнпе пӗрле черетлӗ эрнене ҫӗнӗ куна пуҫламашкӑн. Пит ҫинчи йӑлтӑр кулӑпа, чунри хаваслӑ кӑмӑл-туйӑмпа сире те «Ир пулсан» кӑларӑма тинкерме йыхравлатпӑр. Паянхи кунӗ ӑнӑҫлӑ пултӑрччӗ. Эсир ума тӗллев лартнӑ пекех тухӑҫлӑ пултӑрччӗ. Мӗнпур сирӗн ӗҫ кун ҫути куртӑр. Лайӑх кун сунатпӑр, йӑл-кулӑ парнелетпӗр. Тата, паллах та, паянхи кунпа киленсе унран мӗнпур лайӑххине хӑвӑр ӑша яма ыйтатпӑр. Яланхи пекех сирӗн валли ир пулсан кӑларӑмра кӑмӑла ҫӗклекен юрӑсем. Ҫак юрӑсене итлесе эсир пирӗнпе пӗрле зарядка туса илӗр, вӑранса ҫитӗр лайӑхрах. Апат тума пуҫларӑр пулсан, сӗтел хушшинче ларатӑр пулсан, сире пурне те эпир апат тутлӑ пултӑр тесе сунатпӑр. Тата пирӗн кӑларӑмра яланхи пекех сирӗн валли усӑллӑ рубрикӑсем. Акӑ халӗ ҫакӑн пирки калаҫар пулӗ, Мария. Ҫапла, Дима. Ҫак самантрах пирӗн ӗҫтеш Элтияр йӗркелесе пыракан «Кунран кун» рубрикӑпа паллаштарас килет. Шӑпах та ҫак рубрика сире паянхи кун пирки тӗплӗнрех пӗлме май парать. 1921 ҫулта Шупашкарта икӗ генераторлӑ тӗп электростанци хута кайнӑ. 1925 ҫулта Шӑмӑршӑра Чӑваш Енри пӗрремӗш вӑрман хуҫалӑхӗ йӗркеленнӗ. 1941 ҫулта Ҫӗмӗрлери сӗтел-пукан комбинатӗнче Г-11 десант планерне пуҫтарма пуҫланӑ. 1962 ҫулта тӗнче уҫлӑхӗнчен таврӑнса Чӑваш Енре ултӑ кун каннӑ хыҫҫӑн Андриян Николаев космонавта республика ҫыннисем Шупашкар варринчен пуҫласа аэропорт таран тӑрса ӑсатнӑ. 1987 ҫулта Шупашкарта хӗрарӑмсен «Волжанка» ятлӑ футбол клубӗ йӗркеленнӗ. 1998 ҫулта Мускаври гуманитарипе экономика институчӗн Шупашкарти уйрӑмӗ уҫӑлнӑ. 2000 ҫулта Шупашкарта Афганистанра пуҫ хунӑ салтаксене асӑнса палӑк лартнӑ. Елчӗк тӑрӑхӗнчи Яманчӳрелӗнче 27-мӗш Олимп вӑййисен тата Европӑн пиллӗкмӗш кубокӗн пӑхӑр призерӗ Владимир Андреев ҫуралнӑ. Вӑрмар тӑрӑхӗнчи Чупайра Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи вӑхӑтӗнче паттӑрӑн ҫапӑҫнӑ летчик Никита Зарубин аслӑ лейтенант ҫут тӗнчене килнӗ. Рубрика хыҫҫӑн рубрика янӑратӑр пулӗ пирӗн сенкер экран урлӑ, Дима. Мӗншӗн тесессӗн ҫамрӑк журналист Милена Алексеева ҫӑлтӑрсен сӗнӳ канашне те пирӗн телекуравҫӑсене валли хатӗрлесе хунӑ. Сурӑхсен паян тӗрлӗ ӗҫ пурнӑҫласа ӗлкӗрме тивет. Васкавлӑ пулсан пурне те вӑхӑтра туса ӗлкӗретӗр. Ӗҫлӗ хутсемпе ӗҫленӗ чухне тимлӗрех пулма тӑрӑшӑр. Каҫпа тахҫанах курман ҫынпа тӗл пулма пултаратӑр. Вӑкӑрсен паян тӗрлӗ ҫӗре ҫитсе курма канма ӑнӑҫлӑ кун. Кану ҫуртӗнчи чаплӑ номерсем, ҫӗнӗ юлташсем, спортсмен-вӑкӑрсен тӗрлӗ спорт вӑййисене хутшӑнма ӑнӑҫлӑ кун. Йӗкӗрешсен ялан хӑйсене ҫеҫ шанмалла мар, хушӑран ӗҫтешсем паракан канашсене те итлемелле. Итлемесен вара вӗсен пулӑшӑвӗ ҫине шанма пӑрахас пулать. Усал енсенчен хӑтӑлма ӑнӑҫлӑ кун. Раксен хӑйсен умне тӗрӗс тӗллевсем лартма вӗренмелле. Командировкӑна каймалла пулсан укҫа-тенкӗне пӗр кӗсьене, документсене теприне хурӑр. Пуҫри пӑтранчӑк шухӑшсене пула юратнӑ ҫынпа урлӑ пулма пултаратӑр. Арӑслансем паян ҫынсене хӗрхенме пӑхӗҫ. Ӗҫре вара питӗ пысӑк ҫитӗнӳсем кӗтеҫҫӗ сире. Шутламасӑр япаласем туянма сӗнмеҫҫӗ паян сире ҫӑлтӑрсем. Укҫа пустуях ҫил ҫине вӗҫсе каяс хӑрушлӑх пысӑк. Хӗрсем паян питӗ ӑслӑ ҫынсемпе паллашаҫҫӗ. Ӗҫре вара канкаласа ӗҫлӗр. Ҫӑлтӑрсем хӗрсене музея, ӳнер галерейине е мӗнле те пулин кӑсӑклӑ выставкӑна кайса курма сӗнеҫҫӗ. Тарасасене паян питӗ кичем пулать. Ку вӑл хӗвел ҫитменнипе ҫыхӑннӑ. Ҫавӑнпа та хӑвӑра ӑшӑ аса илӳсемпе савӑнтарӑр. Каҫкӳлӗм ҫывӑх тус патне хӑнана кайса килӗр. Скорпионсене паян мӗнле те пулин кӑсӑклӑ ҫул кӗтме пултарать. Унсӑр пуҫне сиртен паян ҫывӑх тӑван пулӑшу ыйтма пултарать. Ҫук тесе хурав ан парӑр. Малашлӑхра сире те унӑн пулӑшӑвӗ кирлӗ пулма пултарать. Ухӑҫӑсене ҫӑлтӑрсем паянхи кун хирӗҫле несӗллӗ ҫынсемпе уҫҫӑнрах калаҫма сӗнеҫҫӗ. Ҫемьеллисене те, пӗчченнисене те. Паян эсир пӗр-пӗр куравра пулса курма пултаратӑр. Ту качакисене паян укҫа-тенкӗ енчен йывӑрлӑхсем кӗтме пултараҫҫӗ. Кӗтмен япаласем ҫине укҫа тӑкакламалла пулать. Инҫе ҫула тухма паянхи кун сире ҫӑлтӑрсем сӗнмеҫҫӗ. Шыв тӑкансене паянхи кун хӑйсем ҫинчен ҫеҫ шутланишӗн сӑмахлама кирлӗ мар. Уйрӑмах ҫакӑ пысӑк ӗҫ ушкӑнӗнче ӗҫлекенсене пырса тивет. Паян ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗ шырама тата сӑн-пите улшӑну кӗртме ӑнӑҫлӑ кун. Пулӑсен паян ҫывӑх тӑвансемпе урлӑ пулма кирлӗ мар. Пӗчӗк ҫеҫ пӑтӑрмах пысӑк хирӗҫӳне куҫса кайма пултарать. Паянхи кун пуринпе те тарӑхмасӑр ӑшшӑн калаҫсан сире нимӗн те кулянтараймӗ. Кун та чиперех иртӗ. Тӗпрен илсе палӑртас пулсассӑн ҫакна каламалла. Ҫӑлтӑрсен ҫулӗпе рубрика паян пирӗн телекуравҫӑсене мӗн кӗтет, ҫавна каларӗ. Паянхи хамӑр калаҫура вара эпир хаклӑ телекуравҫӑсем кӗркунне эсир ҫак тапхӑртан мӗн кӗтетӗр, мӗн тума планланӑ, палӑртнӑ, ҫакӑн пирки калаҫас тетпӗр. Апла пулсассӑн ҫак рубрикӑпа пирӗн паянхи тӗп тема ҫав тери ҫывӑх тесе палӑртса хӑвармалла. Пӗр енчен калаҫҫӑн та акӑ илтнӗ пулӗ эсир, Мария, эсӗ те Турра култарас тесессӗн вӗсена хӑвӑн планусем пирки каласа пар тесе калаҫҫӗ. Анчах та ман шутпа ҫакӑ вӑл тӗрӗсех мар, мӗншӗн тесен хӑвӑрӑн ума тӗллевсем, плансем лартса хумалла, вара вӗсем патнелле ҫывхармалла кашни кун. Пысӑк плансем, анчах та лартсан ҫакӑ вӑл питӗ вӑйлӑ пӑшӑрхантарттарать ман шутпа. Ҫавӑнпа та пӗчӗк ҫакӑн пек тӗллевсем лартса-лартса ҫакӑн пек вӗсем патнелле утмалла ман шутпа. Акӑ эпӗ ҫакӑн пек калаҫрӑмӑр пулсассӑн, Мария, эпӗ халӗ акӑ кӗркунне спортзала ҫӳреме ҫӗнӗрен тӑрӑшатӑп тесе хама тӗллев лартрӑм. Пӗлместӗп, пулать-и вӑл ҫакӑ, пулмасть-и, пӑхӑпӑр вара. Ман шутпа, телекуравҫӑсене те ҫакӑн пирки пӗлтертӗм пулсассӑн пулать, Дима. Эпир сана, паллах та, ӑнӑҫу сунатпӑр. Эсӗ, паллах та, палӑртасшӑн пултӑн ӗнтӗ пӗчӗк-пӗчӗк утӑмсемпе пысӑк ӗҫ патне пымалла тесе. Килӗшетӗп санпа тата халӑхра калаҫҫӗ-ҫке, телей шӑплӑха юратать теҫҫӗ. Апла пулсассӑн пурнӑҫланнӑ ӗмӗт те вӑл телей шутланать. Ҫапла вӗт-ха. Апла пулсассӑн хамӑр ӑсра шутласа е шурӑ хута хуратса ҫырса хурса хӑвӑр ӗмӗтсем пирки, паллах та, эсир нумай ӗҫлер пуль-ха кӗр тапхӑрне кӗнӗренпе. Кун пирки паян эпир сирӗнпе калаҫатпӑр. Ҫак кӗркуннерен эсир мӗн кӗтетӗр? Ҫак тапхӑрта хӑвӑр пурнӑҫра мӗн улӑштарма шут тытрӑр? Мӗн пурнӑҫлама кӑмӑл турӑр? Пӗтӗмпех пирӗн Чӑваш наци телерадиокомпанийӗн ВКонтакте социаллӑ сетьри ушкӑнӗнче ҫырса хӑварма пултаратӑр. Юлашки пост айне комментари евӗр хӑвӑр шухӑшӑра шӑрҫалӑр. Тӗпрен илсе ҫакӑнта чарӑнса тӑрас пулсассӑн палӑртмаллах. Чӑваш наци телерадиокомпанийӗн ВКонтакте социаллӑ сетьри ушкӑнне ҫырӑнма та манса ан кайӑр. Мӗншӗн тесессӗн ҫак ӗҫе тусассӑн эсир ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ хыпарсем пирки, пурнӑҫра пулса иртекен ырӑ пулӑмсем пирки чи пӗрремӗш пӗлсе тӑма пултаратӑр. Мария Гескаварӑн та акӑ тӗллев патне пӗчӗк утӑмсем тумалла тесе ак халь эпӗ шут тытрӑм. Паянхи кунтан акӑ халех паян 3 конфет вырӑнне 2 конфет ҫиет. Мӗнех ҫакӑн пек шут тытакансем сенкер экран умӗнчи телекуравҫӑсем хушшинче те нумай пулӗ тетӗп. Эсӗ тӗслӗх кӑтартни те савӑнтарать. Эсӗ пӗрре сахалрах ҫиетӗн пулсассӑн эпӗ апла ҫука юлас мар тесе ытларах ҫиетӗп. Пӗрре ытларах пылак ир сӑнатпӑр та хамӑр калаҫу патнех таврӑнатпӑр. Мӗншӗн тесессӗн пирӗн телекуравҫӑсем паянхи ирхи тӑрисем тесе палӑртас килет. Вӗсем хӑйсен шухӑшӗсене ҫырса хӑварма ӳркенмеҫҫӗ. Итлемен. Итлетпӗр. Наталья Азарина пирӗн ВКонтакте сайтри ушкӑнра ҫырса хӑварнӑ кӑҫалхи кӗркуннене хытах кӗтрӗм. Мӗншӗн тесен авӑн уйӑхӗнче отпуск халь ҫеҫ Алтай крайне ҫитрӗм тесе ҫырса хӑварнӑ Наталья. Тӗллевсем, туссем, шывсем курасшӑн, тусем, шывсем курасшӑн. Туссене те курасшӑн пулӗ. Ҫапла. Наталья. Тӗлӗнмелле хитре вырӑнсем кунта. Наталья. Ах, Наталья, мӗнле лайӑх халь сире халӗ Алтай крайӗнче ҫакӑн пек тусем, шывсем курса ҫӳретӗр. Чӑнах та хитре пулӗ унта, сире хитре пулӗ. Вот Дима палӑртаҫҫӗ вӗт-ха, ҫын тутлӑ апат ҫинине курсассӑн сӗлеке юхать теҫҫӗ. Кунта вара Наташа сӑмахсемпех пирӗн тата сенкер экран умӗнче ларакан туссен сӗлекисене юхтарма пултарчӗ. Лайӑх кану сунатпӑр. Эсир ҫак тӑрӑха ҫитнӗ пулсассӑн ҫакна тивӗҫ Наташа. Чунпа та, чӗрепе те канӑр, савӑнӑр, ҫут ҫанталӑкӑн ҫут тӗнчен илемне курса киленӗр. Тата та хуравсем пур-ха пирӗн. Ирина Макарова ҫырса хӑварнӑ. Паянхи ир тем тери илемлӗ те хаваслӑ. Тунти кун пулнисене пӑхмасӑрах савӑнас килет тесе ҫырса хӑварнӑ Ирина. Ҫавӑнпа та пурне те ӑшӑ туйӑм кӑмӑлпа вӑранма тата ӑнӑҫлӑ кун сунатӑп тесе ҫырса хӑварнӑ Ирина. Ирина, мӗнле маттур, мӗнле тӗрӗс сӑмахсем ҫырса хӑварнӑ эсир? Чӑнах та пурне те лайӑх кӑмӑл сунатпӑр эпир. Ҫакӑн пек чунтан пурне те ырӑ ир сунса хаваслӑ кӑмӑл-туйӑм парнелекенсем пирӗн сенкер экран умӗнчи телекуравҫӑсем хушшинче ытларах пулсассӑн мӗн тери аван пулӗччӗ. Мӗншӗн тесессӗн ахальтен каламаҫҫӗ. Сӑмахпа ҫынна ҫӗклеме те пулать, сӑмахпа ҫынна вӗлерме те пулать. Сирӗн вара яланах сӑмах каласа ҫынна ҫӳлтен ҫӳле ҫӗклеме май тупмалла пултӑрччӗ. Ӑнӑҫлӑ кун сунатпӑр пурне те, хамӑр калаҫу патнех таврӑнатпӑр. Мария, ман шутпа кӑмӑла ҫӗклес тесен пире куракансем халӗ мӗнле хитре юрӑ итлемелле. Ҫавӑнпа та вӗсем валли ҫакӑн пек юрӑ лартса парар пулӗ эпир. Пирӗн операторсем тӑрӑшсассӑн, режиссерсем вӑй хурсассӑн ҫак ӗҫ пулатех тесе ҫирӗплетмелле. Эсир вара курса кӑна ан тӑрӑр, тӗрлӗ хускану туса ир-ирех физзарядка тума та манса ан кайӑр. Итлетпӗр. Эп хитре чӑваш пики, пурӑнатӑп савӑнса, анчах шухӑшлатӑп кам пирки. Ҫывӑх тусӑм сан ҫинчен, паллах, кӗмӗл те ылтӑн та кирлӗ мар паян пире. Санӑн та, манӑн та юрату ҫеҫ чӗрере. Кӗмӗл те ылтӑн та кирлӗ мар паян пире. Санӑн та, манӑн та ҫулӑм чӗрере. Кашни кунах мана савса эс парнеле чӗрӗ чечек. Малта телей кӑна вӗл-вӗл вӗҫес килет сарӑ лӗпӗш пек. Ах, мӗн чухлӗ чиперук ҫавӑрасшӑн кӑмӑлна санне, илӗртмест пӗри те ҫук. Курмӑш эс пулатӑн вӗсене йывӑрри, ҫӑмӑл-и, куҫ илмешкӗн хӗрсенчен ҫумӑр-и, тӑвӑл-и, эсӗ ман патах килен. Йывӑр-и, ҫӑмӑл-и, куҫ илмешкӗн хӗрсенчен ҫумӑр-и, тӑвӑл-и, ман патах килен. Кашни кунах мана савса эс парнелен чӗрӗ чечек. Малта телей кӑна вӗл-вӗл вӗҫес килет сарӑ лӗпӗш пек. Кашни кунах мана савса эс парнелен чӗрӗ чечек. Малта телей кӑна вӗл-вӗл вӗҫес килет сарӑ лӗпӗш пек. Кашни кунах. Чечек. Малта телей кӑна, вӗл-вӗл вӗҫес килет сарӑ лӗпӗш пек. Кашни кунах мана савса эс парнелен чӗрӗ чечек. Малта телей кӑна, вӗл-вӗл вӗҫес килет сарӑ лӗпӗш пек. Малта телей кӑна. Шӑпах та ирхине ҫакӑн пек юрӑсем итлемелле тесе палӑртас килет манӑн. Мӗншӗн тесессӗн малта телей кӑна пулнине пирӗн пурин те шанса тата пӗлсе тӑмалла. Алина Савельева пулчӗ. Сӑмахран, Дима, ахальтен каламарӑм ирсерен ҫакӑн пек юрӑсем итлемелле тесе. Юлашки вӑхӑтра ҫав тери анлӑ сарӑлнӑ медитаци енӗ. Шӑпах та ҫакӑн пек, мӗнле каламалла, ҫутӑ малашлӑха, ҫутӑ пуласлӑха кӑтартакан ҫутӑ пурнӑҫа пӗтӗм енчен те ӳкерчӗк евӗр кӑтартса паракан шухӑшсем ирхине килеҫҫӗ тесе ҫирӗплетеҫҫӗ психологсем. Ҫавӑнпа та вӗсем мӗнпур ыррине, мӗнпур илемлине йӗри-тавраран пуҫтарса пӗр аудио файл евӗр хатӗрленӗ япалана хатӗре итлеҫҫӗ те вара ҫак кун лайӑх, хаваслӑ, кӑмӑллӑ пуласса шанаҫҫӗ. Чӑнласах та пулӑшать тесе калаҫҫӗ. Сӑмахран, эпӗ те эрнекун медитаци туса пӑхрӑм-ха. Вара мӗнле пек? Питӗ килӗшрӗ. Ҫывӑрас килсе кайрӗ. Анчах та питӗ килӗшрӗ. Вот манӑн ҫакӑн пек шухӑшсем ҫуралчӗҫ малашне те туса тӑма. Вӑл чӑнах та тӗллевсем патне вот пӗчӗк утӑмран кӑшт хӑвӑртлатса ҫак утӑмсене ҫитме пулӑшать пек туйӑнать. Эп медитаци тума пуҫласан ман шутпа эп ҫывӑрсах кайӑп ҫавӑнта. Пӗлместӗп. А Тина Зеленина ҫырса хӑварнӑ пирӗн ВКонтакте сайтри ушкӑнра. Салам тет пурне те. Урамра кӗр шӑрши кӗрет тет. Мӗнле лайӑх, мӗнле хитре кӗркунне манӑн юратнӑ вӑхӑт. Мӗнле тӗллев ӗнтӗ кӗркунне. Пахча ҫимӗҫ пуҫтарса кӗртмелле, хӗллене хатӗрленмелле. Ял халӑхшӑн хӑйне евӗр пысӑк ӗҫ вӗт ҫакӑ вӑл веҫ. Чӑнах та, Тина вӑй патӑр тесе каласси кӑна юлчӗ ӗнтӗ сире. Анчах та эсир ҫырса хӑварнӑшӑн манӑн ҫакӑн пек туйӑм ҫуралчӗ. Кӗрхи вӑрмана уҫӑ сывлӑшпа кайса сывлас килсе кайрӗ манӑн чӑнах та. Ир пулсан кӑларӑма пӑхнӑ чух ҫак сӑмахсене эс каланӑ хыҫҫӑн, Дима, санӑн мӑшӑрун пӗлетӗн-и мӗнле шухӑш ҫуралчӗ? Кайса фотосесси тӑвасси пулӗ ҫак. Тӗрӗс. Кӗрхи ҫулҫӑсемпе, сарӑ тӗслӗ ҫулҫӑсемпе. Тӗрӗс, тӗрӗс. Ман шутпа, нумай-нумай пике, хӗр ҫакӑн пирки ӗмӗтленет пулӗ. Йӗри-тавра пӑхатӑп та, акӑ ӗнтӗ ҫулҫӑсем ӳкме пуҫланӑ. Ҫапах та ку кӗркунне, мӗнле каламалла, ҫара йывӑҫсемпе мар, ылтӑн ҫулҫӑсемпе тата тулли ҫулҫӑллӑ йывӑҫсемпе киленме май парать. Хӗрсем, хӗрарӑмсем пурте тенӗ пекех ҫакӑн пек кӗрхи илемре сӑн ӳкерттерме кӑмӑллаҫҫӗ. Апла пулсассӑн паянхи кун ман пек фотосесси тӑвас шут тытнӑ телекуравҫӑсене ӑнӑҫлӑ, илемлӗ кадрсем сунатпӑр. Ҫак кунӗ те, ҫак кӗркунне те сирӗн аван иртсе кайтӑр, мӗнпур ӗмӗт пурнӑҫлантӑр. Тата вӗсен упӑшкисемпе упӑшкисене эпир ӑнӑҫусем сунатпӑр. Чӑтӑр, чӑтӑмлӑх сунатпӑр сире, арҫынсем. Илемлӗ сӑн ӳкерчӗксем тӑвӑр. Ҫак вӑхӑта эсир чӑтса ирттерсе ярӑр, юлташсем. Тепӗр илемлӗ юрӑ патне куҫатпӑр, тусӑмӑрсем. Ун хыҫҫӑн пирӗн тӗпеле килнӗ хӑнапа калаҫӑва пуҫлӑпӑр. Ҫитӗк ҫиххине кайрӑм кунта. Ҫуркуннеччӗ ун чухне, чечекреччӗ ман чӗре. Ҫӳхине савса пухса панӑччӗ сана. Чылайччен вӑл шӑршипе килентернӗччӗ пире. Мӗншӗн типрӗ ҫав чечек, эс кала мана. Чечек ҫыххийӗ мӗншӗн чӗнместӗн? Чечек ҫыххийӗ эс ман асра. Шӑршине сармасть текех. Ҫу илемӗ вӗсенче пур сана кӑна. Асилӳ халь ӑшӑтать чечеклӗ чунри кӑвайт. Савтӑрччӗ ялан хӗвне юрату сунса. Чечек ҫыххийӗ мӗншӗн чӗнместӗн? Чечек ҫыххийӗ эс ман асра. Савман тен пулӗ тусӑм пачах. Чечек ҫыххийӗ асра ҫавах. Чечек ҫыххийӗ мӗншӗн чӗнместӗн? Чечек ҫыххийӗ эс ман асра. Савман тен пулӗ тусӑм пачах. Чечек ҫыххийӗ асра ҫавах. Пӑхрӑнӑшӑ кулса куҫран, ҫавӑнтанпа тусам эсӗ ман. Турӑ пачӗ пуль сана савни, эсӗ манӑн пурнӑҫӑн тапи. Турӑ пачӗ пуль сана савни, эсӗ манӑн пурнӑҫӑн тапи. Кӑлта-кӑлта пачӗ, манӑн сана савса. Ҫулран ҫул илемленсе, эс пыран матурланса, матурланса ҫамрӑкланса, пӗр-пӗрне ырӑ сунса. Тӗнче пулнӑ пирӗн пурнӑҫра, шеллеместӗп эпӗ ним ҫинчен. Хӗвел паянхи пек мӑшӑра, ҫӑлтӑртатса парап тӳперен. Хӗвел паянхи пек мӑшӑра, ҫӑлтӑртатса парап тӳперен. Кӑлта-кӑлта патчӗре, мӑшӑрӑм сана савса. Ҫулран ҫул илемленсе, эс пыран матурланса, матурланса ҫамрӑкланса, пӗр-пӗрне ырӑ сунса. Мӗн тери асамлӑ ҫут тӗнче, никам та пӗлмест унӑн тупсӑмне. Мӗн чуль ҫутӑ ҫӑлтӑр тӳпере, эс мана суйларӑн-ҫке пӗрне. Мӗн чуль ҫутӑ ҫӑлтӑр тӳпере, курса, Ҫулран ҫул илемленсе, Эс пыран матурланса. Кӑштах чӗрем, Мӑшӑрӑм сана савса, Ҫулран ҫул илемленсе, Эс пыран матурланса, Матурланса, ҫамрӑкланса, Пӗр-пӗрне ырӑ сунса. Тепӗр хут ырӑ ир пултӑр, хаклӑ куракансем. Чӑваш Ен наци телевиденин тӳрӗ эфирӗнчи ир пулсан кӑларӑм сирӗнпе каллех эпир Мария Шагарова тата Дмитрий Верьялов. Мӗнех, тусӑмӑрсем, хамӑр кӑларӑма малаллах тӑсатпӑр. Йӑл кулса савӑнса кӑна ларас килет хамӑр студире, мӗншӗн тесессӗн. Чӑнласах та илемлӗ, чуна ҫывӑх юрӑсем янӑраҫҫӗ паянхи эфирта. Паян авӑн уйӑхӗн ҫиччӗмӗшӗ. Пурте пӗлетпӗр ӗнтӗ, пирӗн тӗрлӗ тытӑмра тӑрӑшакансем профсоюз организацийӗсенче тӑраҫҫӗ. Шӑпах та паян авӑн уйӑхӗн ҫиччӗмӗшӗнче Чӑваш Енре профсоюз тытӑмӗ 100 ҫул тултарать. Шутласа пӑхӑр-ха, хаклӑ телекуравҫӑсем. Пирӗн республика та 100 ҫулта. Профсоюз тытӑмӗ те шӑпах та ҫак кун хӑйӗн 100 ҫулхи пӗр ӗмӗр тултарнӑ юбилейне паллӑ тӑвать. Ҫавна май эпир хамӑр тӗпеле те профсоюз тытӑмӗнче парӑнса, хӑйӗн ӗҫне чунтан кӑмӑлласа ӗҫлекен хӑнана йыхравларӑмӑр. Вӑл Чӑваш Республикин вӗренӳ тытӑмӗнче ӗҫлекенсен профсоюз организацийӗн председателӗ Зинаида Николаевна Степанова. Зинаида Николаевна, сывлӑх сунатпӑр, ырӑ ир пултӑр. Ырӑ ир сире те. Еплерех кӑмӑл туйӑмпа? те. Ҫапла пултӑрччӗ. Еплерех кӑмӑл туйӑмпа эсир пирӗн пата килсе ҫитрӗр? Ну, паянхи кун пирӗншӗн питӗ паллӑ кун. 100 ҫул каялла 1920 ҫулта Чӑваш автономи облаҫне туса хунӑ хыҫҫӑн ӗҫлекенсем хӑйсен организацисене пӗрлештерсе пӗтӗмӗшле республикӑри пӗр организаци туса хунӑ. Ҫавӑнтанпа ӗнтӗ эпир халь профсоюзсен кунӗ тесе калама пултаратпӑр ҫак куна. Ҫулталӑк каялла пирӗн республика ертӳҫи ҫак куна паллама ытти уявсем хушшине те кӗртсе хучӗ хӑйӗн указӗпе. Ҫавӑнпа та кӑҫал эпир пӗрремӗш хут официаллӑ профсоюзсен кунне паллӑ тӑватпӑр, палӑртатпӑр. Вот иртнӗ эрнере 4 сентябрӗнче эрнекун эпир пуҫтарӑнтӑмӑр. Ҫак мероприятине пӗртак асӑнса хӑварас тесе торжественное собрание ирттертӗмӗр хамӑр хушӑра ӗнтӗ профсоюзсемпе. Пирӗн пата хӑнасем пычӗҫ. Чӑваш Республикин вӑхӑтлӑ ӗҫне туса, глава ӗҫне вӑхӑтлӑ туса пыракан Олег Алексеевич Николаев, ӗҫ енӗпе ӗҫлекен министерство руководителӗ Алена Елизарова пулчӗ. Госсовет председателӗ, Госсовет пирӗн республикӑри Госсовет председателӗ Альбина Егорова пулчӗ. Тата эпир ведь-ха профсоюзсем яланах ӗҫлетпӗр ӗҫ паракансемпе пӗрле. Ҫавсен ассоциацийӗ пур руководителӗ, вӗсен президенчӗпе Игорь Кустарин та пулчӗ пирӗн пата. Вара эпир профсоюз активисчӗсем пуҫтарӑнтӑмӑр пӗрле. Ҫак пулӑма ирттерсе ятӑмӑр савӑнӑҫлӑ лару-тӑрура. Эпир сире кӑларӑм пуҫланӑ-пуҫламан, калаҫӑва пуҫланӑ-пуҫламан ҫакӑн пек паллӑ уявпа саламлатпӑр. Сирӗн ӗҫ малашне те кал-кал пытӑрччӗ. Мӗншӗн тесессӗн эсир тӑвакан ӗҫ чӑнласах та тӗрлӗ организацисене пулӑшса пырать. Унта тӑрӑшакансене самай савӑнӑҫ туйӑмне парнелет. Сирӗн мӗнпур ӗҫ пурнӑҫлантӑр. Саламлатпӑр. Ҫапла пултӑр. Тавах. Мӗнех, эсир хӑвӑр шӑпах та вӗрентӳ пайӗнче тӑрӑшакансемпе ӗҫленӗ май хӑвӑр ӗҫ пирки телекуравҫӑсене каласа кӑтартӑр-ха. Ытти профсоюзсем хушшинче ӗнтӗ пирӗн каламалла, пирӗн чи пысӑк профсоюз шутланса тӑрать. Республикӑра енчен те 104 000 ытла профсоюз членӗ пулсан, пирӗн 25-26 пин. Яхӑн пирӗн профсоюзра тӑраҫҫӗ. Кунта шкулта ӗҫлекенсем, ача сачӗкӗсенче ӗҫлекенсем, университетсенче, институтсенче, техникумсенче тӑрӑшакансем тата аслӑ пӗлӳ паракан учрежденисенче студентсем. Ҫавӑнпа та вӗсем те пирӗн профсоюза кӗреҫҫӗ. Ҫавӑнпа та пирӗн профсоюз вӑл чи пысӑкки. Ну, чи маттурри тесе калас килет ман хамӑр профсоюз ҫинчен. Мӗншӗн тесен питӗ тӑрӑшуллӑ, питӗ мӗнле каламалла, пӗтӗм чунна парса тӑракан ӗҫлекен ҫынсем пӗрле пуҫтарӑннӑ. Профсоюз мӗн ӗнтӗ вӑл? Профессиональный союз. Ҫавӑнпа та унта ҫак пӗр сферӑра ӗҫлекен ҫынсем пуҫтарӑнаҫҫӗ. Кашни сферӑрах, кашни отрасльте хӑйсен профсоюзӗ пур. Эсир те профсоюзра тӑма пултаратӑр, тӑратӑр пуль тесе шутлатӑп. Сирӗн те связь енӗпе, культура енӗпе профсоюза кӗме пулать. Ҫавӑнпа та строительсен хӑйсен профсоюзӗ, врачсен, медиксен хӑйсен профсоюзӗ. Тӗрлӗрен отрасльте ӗҫлекенсем хӑйсен профессиональнӑй союзӗсене пуҫтарӑнаҫҫӗ, пӗрлешеҫҫӗ. Вара пӗрле пуҫтарӑнса хӑйсен прависене, хӑйсен интересӗсене хӳтӗлеҫҫӗ. Эпӗ пытаршӑнччӗ, статистика пирки калаҫрӑмӑр эпир. Миҫе ҫын профсоюза кӗрет, так эсир каларӑр, 25 профсоюз организаци тесе. А миҫе ҫын ҫак мӗнпур организацисенче пур? Ун пек статистика ҫук-и? Вот пӗтӗмпе те республикӑра, пирӗн республикӑра 104 000 ытла ҫын пирӗн профсоюз организацийӗсенче, тӗрлӗрен профсоюз организацийӗнче тӑраҫҫӗ. Вӗренекенсемпе вӗрентекенсем пулаҫ ӗнтӗ ҫак. Ҫук, ку вӑл 104 000 вӑл пӗтӗм отрасльсемпе пӗрле каларӑм. Пирӗн хамӑр профсоюзра, ҫак вӗрентӳ тытӑмӗнче тӑракан профсоюзра 26 000 яхӑн. Все, халь вантӑм. 26 000 яхӑн. Зинаида Николаевна, куракансем пирӗн пата ыйту ҫыраҫҫӗ. Педагогсен хӳттине кӗрсе профсоюз босне пӗр ыйту парас килет тесе ҫыраҫҫӗ. Президентӑн май уйӑхӗнчи указӗсене пурнӑҫласа учительсен ӗҫ укҫине регион экономикинчи вӑтам шалупа танлаштарчӗҫ-ши? 30-35 000 тенкӗ илекен вӗрентекенсем хӑш шкулта пур-ши? Статистика кӑтартӑвӗсене илсе пама кирлӗ мар, шанмастӑп Чӑвашстата теҫҫӗ. Чӑвашстата хамӑр та питех шансах каймастпӑр эпир. Эпир пӗлнӗ тӑрӑх, кашни учителӗн ҫак суммӑна илес килет. Ҫапла ведь? Кашни ҫын вӑл хӑйӗн зарплатине ҫак цифрӑпа танлаштарать. Анчах та эпӗ пӗлнӗ тӑрӑх, эпӗ каланӑ тӑрӑх, пур ҫӗртре те выступать тӑватӑп эпӗ, кашни совещанинчех май пулнӑ таран, кашни встречӑрах, кашни тӗлпулурах пирӗн министерствӑпа та, Госсоветӑн депутачӗсемпе те, хуҫасемпе те, республика хуҫасемпе те кун пек шалу илме питӗ йывӑр. Ӑна илме май ҫук. Вӑл ӗнтӗ мӗнле каламалла? Эпир вӗт паян ҫак уйӑхра илнӗ зарплатӑна шутлатпӑр. Учительсем кам 17, кам 18, кам 12 тӗрлӗрен илеҫҫӗ. Кам 20 ытла илекен те пур. Кашни уйӑхра ҫакӑн пек зарплата пулса пырать. Анчах та ҫак кӑтарту патне илсе пырас тесе пирӗн республикӑра питӗ интереслӗ пулӑм пулса пырать. Квартал вӗҫӗнче, ҫулталӑк вӗҫӗнче премисем пама пуҫлаҫҫӗ. Ҫав цифрӑна ҫитерес тесе. Енчен те пурне те шутласа пырсассӑн, унта вӗсем те налогӗсене те кӗртеҫҫӗ, налог тоже тӳлет вӗт-ха ҫын. 13%, например, тӳлет вӑл хӑйӗн зарплатинчен подоходный налог теппӗр. Ҫавсене те шутлаҫҫӗ, зарплата шутне кӗртеҫҫӗ. Ҫавӑнпа та енчен те веҫ пӗрле шутласа пырсан, может быть, ҫак цифра патнелле ҫывхарса та пырать пуль сумми. Ну, ҫын ведь вӑл хӑйӗн аллине мӗн чухлӗ укҫа кӗнӗ, ҫавна шутласа пырать учительсем. Конечно, эп ӑнланнӑ тӑрӑх, статистика вӑл пӗтӗм кашни пулӑмне шутласа пырать. Унтах ҫак юлашки вӑхӑтра коммунальные услуги шучӗпе паракан 1200 тенкисене те шутла пуҫларӗҫ. Пинте ытларах, пин ытларах илетпӗр ӗнтӗ эпир республикӑра. Пӗтӗмпех ҫавна вӗсем зарплата шутне кӗртсе яраҫҫӗ. Ҫавӑнпа та. Влаҫӑн вӑл пӗр цифра, а ӗҫлесе алла укҫа илекен ҫыннӑн тепӗр цифра. Ҫавӑнпа вӑл ҫав вилка пулса каять, ҫакӑн пек вилка пулса каять. Тавтапуҫ сире хуравшӑн. Ахальтен мар ӗнтӗ пирӗн пурнӑҫӗ ҫавнашкал пулса кайрӗ. Пӗтӗмпех укҫа ҫинче тытӑнса тӑрать темелле пулӗ. Тата тепӗр ыйту та ҫыраҫҫӗ. Ҫакӑнта малалла каласа кайиччен эп питӗ каласшӑн. Пирӗн республикӑра пӗр никак нимле те йӗркеленсе каякан пӗр ыйту пур, йӗркелесе кайман ыйту пур. Ӗҫ укҫи шайӗ вӑл малтанхи ставкӑран питӗ нумай килет. Малтанхи ставки ҫак учительсен тӗлӗнмелле питӗ пӗчӗккӗ. Ҫак ыйтупа ӗнтӗ эпир ҫак 12-мӗш ҫултанпа калаҫатпӑр, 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 калаҫатпӑр. Енчен те малтанхи ставка пысӑкрах пулнӑ пулсассӑн кашни ҫын хӑйӗн зарплатине ытларах туятчӗ. Пирӗн ставка вӗт-ха вӑл 6000-е ҫитсе пымасть паянхи кун. Вот, например, учитель 18 сехет уйӑхра эрнере 18 сехет ӗҫлесе уйӑх ӗҫлесессӗн 6000 укҫа илмелле ун. Ҫапла вӗт. Енчен те пулмасан унта надбавкисем, надбавкисем пур ӗнтӗ. Руководство. Ага, классное руководство мар кунта. Кунта стаж кӗрет. Кунта грамота кӗрет, грамотӑсем пур ӗнтӗ, наградӑсем кӗреҫҫӗ. Кунта ӗнтӗ унӑн категори шучӗ кӗрет. Вот. А классное руководствосем вӑл тата дополнительный укҫасем. Вара енчен те ҫавна ӗнтӗ мӗнле те пулин шайне хӑвартас тесе унта премисем параҫҫӗ. Премисене кашни уйӑхра илеймест учитель. Ҫавӑнпа та ун зарплати нихҫан та ҫак кирлӗ шая ҫитсе пымасть. Пирӗн ӗҫ вӑл, пирӗн ӗҫ, профсоюзсен ӗҫӗ, чтобы ӗҫлеме условисем лайӑх пулччӑр, пӗрремӗшӗ, ҫутӑ пултӑр, ӑшӑ пултӑр, мӗнле каламалла, условисем йӗркеллӗ пулччӑр. И тепӗр вӑл обязательно ҫак зарплата кашни май пултарнӑ таран ӳссе пытӑр. Эпир ӗнтӗ питӗ нумай ӗҫлетпӗр ҫак ӗҫпе. Министерствӑпа та, пирӗн депутатсемпе те, пирӗн хуҫасемпе те, республика руководство хуҫисемпе те. Олег Алексеевич Николаевпа та тӗл пулсан эпир ҫак ыйтӑва яланах пуҫлатпӑр. Халӗ ҫак юхӑм пирӗн Россия шайӗнче пуҫланса карӗ. Эпир халь питӗ хытӑ кӗтетпӗр Россия шайӗнче ҫак ыйтӑва ӗнтӗ татса параҫҫӗ тесе. Юлашки тӗлпулура августра конференци пулчӗ учительсемпе республикӑри конференци. Олег Алексеевич Николаев хӑйӗн выступленинче каларӗ, Россия шайӗнчен килекен сигналсене кӗтетпӗр тесе. Питӗ хытӑ кӗтетпӗр. Ҫак ыйту наконец-то пурнӑҫланса каять пуль тесе. Сӗнсе тӑратпӑр ӗнтӗ. Веҫ лайӑх пултӑр чӑнах та. Ман шутпа, эсир ҫакӑн пек малалла та ҫак ӗҫпе ӗҫлетӗр пулсассӑн тата Но эпир лӑпланса лармастпӑр, эпир постоянно вӗсене мӗнле каламалла. Пӗрмай ҫак ыйтусемпе чӑрмантарсах тӑратпӑр. Аса илтерсех тӑратпӑр, манса каймалла мар тесе. Тавтапуҫ сире ҫакӑн пек туллин хуравланӑшӑн. Пирӗн пата телекуравҫӑсем тата тепӗр ыйтупа та ҫитнӗ. Салам, манӑн ыйту пур. Вӗрентекенсем, учительсем предпенсионер статусне хӑҫан тата мӗн чухлӗхе илеҫҫӗ? Пенси фондӗнче 55 ҫулта терӗҫ, тенӗ. Халь 55 ҫулта тенипе мар ӗнтӗ вӑл. 55 ҫула ҫитиччен пирӗн вӗт-ха учитель вӗрентӳ тытӑмӗнче ӗҫлекенсен пирӗн тата маларах илмелли пенсисем те пур. Ҫак маларах илмелли пенси шутне те мала мӗнле каламалла хӑйӗн возрасчӗпеле ҫитекен пенси шутне те пирӗн общие пенсионные правилӑсемпе ҫур ҫул маларах ҫын илме пуҫлать. Енчен те унӑн, например, вот тепӗр ҫул тухмалла пулсассӑн, тепӗр ҫур ҫул татах ҫур ҫул ӗҫлесе памалла. Ҫапла вӗт тепӗр ҫулта тухаймасть вӑл тӳрех. Кӑҫал ак 19-мӗш ҫулта тухакансем 20-мӗш ҫулта тухрӗҫ. 20-мӗш ҫулта тухакансем кайран уже 21-мӗш ҫулта тухма пуҫлаҫҫӗ. Вот юлашки пенси реформи, конечно, вӑл питӗ йывӑрлӑх туса пачӗ халӑха. Особенно ҫак, мӗнле каламалла, анчах тухса пыракан ҫынсем халь питӗ лайӑх мар ситуацине лекрӗҫ. Вӗсем тухапӑр тесе шутланӑ май уйӑхӗнче, анчах тухаймарӗҫ вӗсем. Тата тепӗр ҫур ҫул, кайран тата тепӗр ҫулталӑк ытларах, кайран тата ҫулталӑк ҫур ытларах ӗҫлесе памалла пулса пырать. Ҫавӑнпа та пире ҫамрӑклатаҫҫӗ. Пирӗнтен, видимо, пӗрмай ӗҫлемелле тесе кӗтсе тӑраҫҫӗ. Ман шутпа, ку хӑш-пӗр вӗрентекенсемшӗн лайӑх та. Мӗншӗн тесессӗн вӗсем ачасем ҫумне ҫав тери, ҫав тери ҫыхӑнаҫҫӗ. Шкултан вӗсен каясси те килмест. Зинаида Николаевна. Учительсем, конечно, ачасене питӗ юратаҫҫӗ. Вӗсен шкултан каяс килмест пуль, анчах та вӑхӑтра пенси парсан вӑл питӗ лайӑх пулать. Ҫапла, ҫапла. Килӗшетпӗр сирӗнпе. Вот пирӗн Чӑваш Енри пур шкулта та, пур вӗрентӳ учрежденийӗнче те ҫакӑн пек профсоюз тытӑмӗ пур-и? Шкулсенче пуринче те пур 100% тесе калаймастӑп, тӗрлӗрен пулать, но ҫукки вӑл питӗ сахал. Ытларах пур. Даже питӗ, мӗнле каламалла, почти пуринче те пур. Садиксенче те пур. Пирӗн вӗрентӳ тытӑмӗнче профсоюз организаци 90 ытла процент организацисенче пур. Ҫукки вӑл питӗ сахал. Пирӗн учительсем, наверное, ытларах ӑнланса тӑраҫҫӗ. Пӗрле пуҫтарӑнса хӑвӑр интерессене защит тума, наверное, ҫӑмӑлрах. Профсоюза та шанаҫҫӗ пуль тесе шутлатӑп. Ҫавӑнпа та пире мӗнле каламалла? Эпир нумайӑн. Вот шӑпах та хӑш шкулта е хӑш вӗренӳ учрежденинче ҫакӑн пекки ҫук, вӗсем тӑвас тесессӗн мӗн тумалла-ха вӗсен? Мӗнрен пуҫламалла? Мӗнле йӗркелесе ямалла профсоюз? Профсоюз организацине йӗркелесе яма пӗрре те йывӑр мар. Ӗҫлекенсем хӑйсем пуҫтарӑнаҫҫӗ. Пӗр виҫӗ ҫын пӗрле организаци туса хума пултараҫҫӗ. Виҫӗ ҫынтан сахал мар пулмалла. Вара ҫӳлти организацисене пӗлтереҫҫӗ, вӗсене учета илеҫҫӗ. Председатель суйласа илмелле. Пӗрине председателе суйлаҫҫӗ. Виҫӗ ҫынтан пуҫласа яма пулать. А так малалла кайран вӑл ӗҫне кура ыттисем унта мӗнле калас пӗрлешсе пыраҫҫӗ. Ведь пӗрле пулсассӑн коллективный договор ҫуралать. Коллективный договорта уже организаци руководителӗпе мар, ҫак организаципе уже пӗтӗм ҫыхӑнусене ҫырса хума пулать. Мӗнле ӗҫлесен мӗнле привилегисем пулма пултараҫҫӗ. Ҫавӑнпа та пӗччен вӑл ҫын килет те хӑйӗн трудовой договорӗпе кӑна вӑл руководительпе калаҫать. А профсоюз организаци пулсан коллективный договор урлӑ. Коллективный договор вӑл питӗ вӑйлӑ инструмент. Ӑна конституципе танлаштараҫҫӗ. Вот конституцие мӗнле пӑсма юрамас, коллективный договора йышӑнсассӑн, ҫырса хурсассӑн, кайран тата государство органӗнче ӑна регистрацилесессӗн ӑна улӑштарма май ҫук. Ӑна улӑштарма каллех коллективӑн пуҫтарӑнмалла, ҫӗнӗрен калаҫса улшӑнусем кӗртмелле. Вӑл питӗ вӑйлӑ инструмент. Ҫак вӑйлӑ инструментпа усӑ курма пӗлмелле. Ҫавӑнпа та эпир ӑна вӗрентетпӗр, макечӗсене туса паратпӑр. Коллективный договорсем пирӗн кашни организацинчех пур. Кашни организацинчех. Зинаида Николаевна, пирӗн Чӑваш Республикинчи вӗрентӳ тытӑмӗнче чи вӑйлӑ ӗҫлекен профсоюз. Палӑртса хӑварӑр-ха. Вӗрентӳ тытӑмӗнче. А пирӗн профсоюз организацисем хушшинчен. Пирӗн пӗтӗмпе те пурте вӑйлӑ. Ҫук. Пурте вӑйлӑ тесе каласа пустай калаҫмастпӑр. Тӗрлӗрен пур, анчах та пурте тӑрӑшаҫҫӗ, пурте ӗҫлеҫҫӗ. Пирӗн кашни районта хамӑрӑн структура пур. Районный организацисем, кайран вузсенче организацисем ҫапла, техникумсенче терӗмӗр ҫапла. Районти шкулсем, садиксем вӗсем районный организацисене пӗрлешсе тӑраҫҫӗ. Эпӗ ӗнтӗ пӗрне те усал тесе калас килмест. Эп просто пысӑккисене кӑна асӑнса хӑварасшӑн. Районти, ой, республикӑри ялти, ял енчи организацисем, ялти районти организацисене илсессӗн Патӑрьел организаци 1200 ҫын ытла тӑрать. Савӑнатӑр. Сирӗн районӗм. Сирӗн районӗм. Ҫапла питӗ савӑнатпӑр. 1200 ҫын ытла Патӑрьел район организацийӗнче тӑраҫҫӗ. Пирӗн профсоюз организацийӗ. Эпӗ халь недавно унта кайса килтӗм. Анчах ӗнтӗ августовский конференцинче пултӑм. Даже район руководителӗ Селиванов Рудольф Васильевич каланӑ тӑрӑх, что вӑл питӗ вӑйлӑ организаци. Тӗрлӗрен мероприятисем ирттереҫҫӗ. Тӗрлӗрен методика енӗпе те пулӑш. пулӑшса пыраҫҫӗ РОНО работникӗсене, ҫапла учительсене. Пур енӗпе те, спорт енӗпе те. Вӗсем пӗрмай тӗрлӗрен художественный пултарулӑх фестивалӗсем ирттереҫҫӗ. Вот районти организацисенчен эп вӗсене питӗ каласа хӑварасшӑн ӗнтӗ. Пирӗн тата пӗчӗк организаци пур. Красночитайский районта, Хӗрлӗ Чутай районӗнче. Вӑл ӗнтӗ организаци район те пысӑк мар, организацийӗ те пысӑк мар, но пурте унта 100% ҫанта тӑраҫ пирӗн организацинче. Вӗсем вот эпир ведь тоже пӑхса пыратпӑр, мӗнле организаци мӗнле ӗҫлесе пырать, документаци енӗпе, пур енӗпе те, ӗҫ туса пынӑ енӗпе. Эпӗ ӗнтӗ каласа хӑварасшӑн ҫак пирӗн Хӗрлӗ Чутай организацийӗ Раҫҫей уровенче книга почетов профсоюза, пирӗн профсоюз книга почетына кӗрсе юлнӑ. Хӑйӗн пултарулӑхӗпе пӗлтӗрхи ҫул результачӗсемпе. Ҫавӑнпа та Шупашкар хули. Шупашкар хулинче пирӗн 3000 ытла профсоюз членӗсем. Ҫав тери пултаруллӑ организаци, пултаруллӑ ертӳҫисем. Вот Зоя Александровна Ильина питӗ РОНО тытӑмӗсем, городской организаци образовани организаци тытӑмӗпе питӗ вӑйлӑ ӗҫлеҫҫӗ. Унта вӗсем совет ветеранов та туса хунӑ хӑйсен енӗпе. Молодежный совечӗсем те питӗ вӑйлӑ ӗҫлеҫҫӗ, ҫамрӑксен совечӗсем. Вот Новочебоксарский организаци пысӑк пирӗн. Хулари организацисем пысӑк. Ҫавӑнпа та пултаруллӑ пурте, пурте. Пурне каласа пӗтерме те май ҫук. Пурте ман ҫине ан та ҫилленччӗр, потому что пурте хоть Муркаш организацине ил, хоть Вӑрнар организацине ил, хоть Урмар организацине ил. Пурте лайӑх ӗҫлесе пыраҫҫӗ. Шанас килет ытти организацисем те шӑпах та тӗслӗх пулса тӑрасса тайма пуҫ сире пӗтӗмпех тӗплӗн ӑнлантарса панӑшӑн. Халӗ эпир Димӑпа чӑнласах та профсоюз йӗркелӳне туса яма та пултаратпӑр. Мӗншӗн тесен Виҫҫӗмӗш ҫын тупмалла тата. Тупатпӑр. Пирӗн ак операторсем пур, режиссерсем пур. Мӗншӗн тесессӗн эсир чӑнласах та чӑвашла ҫав тери витӗмлӗн ӑнланмалла палӑртса каласа хӑвартӑр. Тайма пуҫ сире уяв ячӗпе кӑларӑма вӗҫлемелли вӑхӑт ҫитрӗ. Вӗҫличчен вара тепӗр хутчен хӑвӑр ӗҫтешсене ҫакӑн пек пысӑк уявпа 100 ҫул тултарнӑ ятпа саламласа хӑварсамӑр. Паянхи кун как раз профсоюзсен кунӗ шутланать пирӗн республикӑра. Ҫавӑнпа та кашни организацинчех паян ӑна асӑнаҫҫӗ пуль тетӗп. Профсоюз пулни вӑл ӗҫлекенсемшӗн кӑна мар, ӗҫ организацин пуҫлӑхӗсемшӗн те питӗ паллӑ япала. Ҫавӑнпа та паянхи кун пурне те саламлатпӑр. Пирӗн профсоюз тытӑмӗнче республикӑра тӑракан пӗтӗм ҫынсене ҫак профсоюз кунӗ ячӗпе малалла та ҫитӗнӳсем пулччӑр. Эпир те ҫак сӑмахсем ҫумне хутшӑнатпӑр, хисеплӗ телекуравҫӑсем. Ир пулсан кӑларӑма вӗҫлемелли вӑхӑт ҫитрӗ. Чӑваш Республикин вӗрентӳ тытӑмӗнче ӗҫлекенсен профсоюз организацийӗн председателӗ Зинаида Николаевна Степанова пулчӗ пирӗн тӗпелте. Тав тӑватпӑр та сирӗнпе сывпуллашма вӑхӑт ҫитни пирки пӗлтеретпӗр. Ҫак эрнене те, ҫак куна та аван ирттермелле пултӑрччӗ. Сирӗнпе пӗрле паян та эпир, Дмитрий Вирьялов. Тата Мария Шагарова пулчӗҫ. Ӑнӑҫу сунатпӑр сире пурне те, юлташсем, тепре тӗл пулччен. Тепре тӗл пулччен.